Сәғит Мифтах улы Мифтахов 1907 елдың 10 гыйнварында Өфө губернаһының Кызылъяр ауылында урта хәлле крәстиян гаиләһендә туган. Үҙ ауылында башлангыс белем ала һәм 1919 елда Өфөләге укытыусылар курсында укый. 1922 елда Стәрлетамак ҡалаһында өлкә Совет партия мәктәбен тамамлай. 1923 елда Мәскәүҙәге Көнсығыш хеҙмәтсәндәренең Коммунистик университетына уҡырға ебәрелә. Бер ни тиклем ваҡыт Ульяновск өлкәһе Мәләкәс ҡалаһында ВЛКСМ-дың өйәҙ комитеты секретары булып эшләй. Шунда 1925 елда КПСС ағзалығына алына. Университетты уңышлы тамамлағандан һуң Өфөләге Ленин исемендәге урта мәктәптә һәм комвузда иҗтимағи фәндәр уҡыта. 1930 елда КПСС-тың Баймаҡ район комитетының культура һәм пропаганда бүлеге мөдире итеп тәғәйенләнә. Бында ул тәү башлап Ҡыҙыл Баймаҡ тигән район газетаһын сығарыуҙы юлға һала. 1935 елдан Сәғит Мифтахов Өфө ҡалаһы берләштерелгән дәүләт театрҙарының Башҡорт академия һәм рус драма театрҙары директоры булып эшләй. Бөйөк Ватан һуғышының тәүге көнөндә үк үҙе теләп һуғышҡа китә һәм 1942 йылдың февраль айында батальон комиссары Сәғит Мифтахов батырҙарса һәләк була. Уның тәүге «Пандар илендә» тигән драмаһы 1929 йылда сәхнәлә ҡуйыла. Һаҡмар, Урал ҡаны, Дуҫлыҡ һәм мөхәббәт, Зимагурҙар, Ялан ҡыҙы драмалары, Күктән төшкән Хөрәйрә комедияһы, Һаҡмәр һәм Аҡбуҙат либреттолары әле булһа театрҙар сәхнәһендә ҙур уңыш менән ҡуйылалар. Тик драматург тамамлаған Блюхер рейды һәм Бөйөк шквал кеүек драмаларына сәхнәлә ҡуйылыуға насип булмай.